Kurumjari mayam Manipuri Pamel Wari na ngasisu mayam da khutol tamjanaba Ningamhoukhidraba Thawai kunsuba tangkak puduna laksari wari asi tabiraba matungda channel asibusu nuksibiduna subscribe tabiramu haijage ngasigi wari Ningamhoukhidraba Thawai kunsuba tangkak mayam da khutol tamjage taminasi asumna matai manau anidu punna kada sangminaraktuna ningaidana tumthaki nungaina tumdana lairamba nupadugi nupido khanghaudana longna fuk hogalaktuna magi nupada munna yenglamlaga mangak sampaiduna kanna metli tumlubagi nupadusu ingaungawna khangprek khangna mamito pangthoraki magi nupina marei sangna tingthoklaga mangak sammetlamba ubada nupado mihul thawon changkhatkiduna afing afai fuk hogatuna chenge tawi magi nupido tumina amuk tumthakri nupado di kibana masado loire kadugi akoibada lay layduna mamit mana korok korok otuna yenglingai nakong mayada yamna kisinaba nupi amagi khonjelna tapna haireki dada lao ngasidi ai nangidamak ai isana yana laklabani seba lao se asumna haiduna nupadugi mangak samda asangba makhutna tapna sum nalakhi nupadugi masada sau lauba yamna hainadaba ama poraktuna khangprek khangna mamai laithoktuna amuk yengi abema yamna nungsiba minu amaga loinana mangonda nungsina yanglamki nupado pakhatna famungdagi kiboi khangboi khangchong tharaki pakhatna mamai non khattuna amuk yengbadadi abemadi amuk leiramkhidi nupado akiba asum helakhi khangba ngamdraduna makhong makhut sangna tingthoklaga kanna launa makhon thokna kappa horakhi karigino aibu asu oliba aina kanada kari lalubagino asumna kaptuna lairingai tuminna tumduna lairamba magi nupi longna masa thektoktuna makhut masa mafam marang khangdana prek jingtherakhi mamituna amu magi nupada ngawrok ngawna panglaga maya khi higatuna yangakhi nupado haujikti mabukningda thawai sidabu hinglabadi khanduna haugatlaga chenge thawi matau adu ubada magi nupido amuk tuminna hanagi matawgum lengdana laiki nupado tapna sangsinduna magi nupida amuk yengi nupido amuk mamit khangpang pangthokhi magi nupada munna yengamlaga amuk tumthakri nupado di tawriba matawduna khangprek khangna masado amuk laimaida longna haitharakhi nupido amuk fuk haugatuna maya karak chiktuna masamana ifafana tamthiba khonjelda murung ngangna hairai nangi nupi ki thawai kaninglabadi ai wa ama haige karigumba nangna yadaba thoklabadi nangi nupi ki thawai aina lawgani nupado haugatuna makhutlona duna marai tali hairai ai nupi ki thawai dadi kanbi nangna haiba khudi ai hajaragi nang masimadi khangu nangi nupi sida nattana mamagi pibuk nungda lairiba taibang phawdrib angang sibusu ikhutsina mekhaiduna hatkani asi haiduna nupidu masa mathanda mabukta makhutuna kanna paisinba horakhi matau adu ubada nupado pakhatna mamittagi mapitana hajarakhi aigi nupi amadi taibang phawdriba ichagi thawaibu kanbi ai nangna haiba khudimak yaraki makhoi anigi thawaidadi kanbi nangna haiba khudik ai hajaki nupido phamungdagi fat chongthaduna nupadugi khadang pairaga mamaido thangkali aduga yamna hainadaba sabtra kaina kanna noklaga hairai nangbu nacha amadi nangi nupi nungsibrane hayo nungsibra asi haiduna mamaiduda amuk thajilakhi amuksu makhatana komo hayo nang makhoise nungsibra nungsi nangi apamado haujikdi hairo ai khudimak pangthokjaki nangna nangi nupi amadi nachabu nungsibagum aigi ima pabungnasu aibu nungsiribani nakoina aibu minungsi leitena namja namtheknaduna aibu hanjin
charak tamduna hatkiba natra asi haiduna handakti magi nupidugi haksangdagi abemagi thawai changlambado fat tholaktuna maya higatlaga nupadugi makhutta mayana chikpa haurakhi nupadudi chainakhol khangba ngamdraduna kaptuna amuk hairai aina haijabase amukta tabiyo ai nangna haiba khuding yajagi aigi thawasida kanbiyo abema sakfam kaina sauna hairai ngasidi aisu fattaba thawai haibado oire nangbu aina lemna kaidonungdasu tharoi aduga amana aina thengnaba mi khudimak thawai lawgani madumaktada Ningamhoukhidraba aigi thawaina apenba saklage lao asumna haiduna nupadugi makhong paiduna sumangda soro singki nupado hojikti magi hingfam laitre haibadusu masana khangjari masa thak niktuna marol suboi sudoboi mamitta mapitana hairai aigi thawai kanbiyu hainadi nijararoi adubu ai aroibo oina nangonda karigumba amatangdi nangondagi khangningi masimatang nangna haibiyo nang kanano kadaidagino namitugi thakdokto ai taseng hidang haumankibana hojikti ai ningsingba taseng thoktri amukta haibiyo nakhong paiduna haijari nupadugi thamoi singjaba matau ubada abema tapna magi asengba saktam olaktuna hikna kablakhi ichan ngapipam thoktraba aikhoigi iranse amukta ngakpiyo nangna matau karamna athengbadu laklibano abema mathamoi pena kapchai aduga haukhiba magi punsigi wari pumba tapna liba haurakhi abema nupaduda ningamdana mamittagi mapitana yenglaga hairai dada numito irai numini nonganbaga aibu ima papungna aigi anaba phanaba lai khoiramba thangjigi ayu anganbada chatnanabagi semsaba pumbasul hoiki asumna nungsi masabu kauduna changakhi ibema kaidorage nangbo nasado ituk tharidubo hayengdagidi isanaba soidana farani nang pabunga imagana tawriba chelibase nangi damaktani lao imana ne chakloirabane chakhom amamam chathoklurase lao ko ima aidi chabu chaningdreda haima sum chaningde na chadradi kamaina tawduino hena nasado chokani ni nangbo asi haiduna nungsi masagi makhut paiduna chaksangda changminarakhi asumna sak toklaba matung abema hembada call tawi hello nusibi nang kai gino nga kai op thamidi nang adumai tawno ai khangba ngamdi yam wai ko da hemba ai gi phone do yakhidre nahan pukri da tasinkri ha pukri da nangdi nasado kaishu tawdabra kanana lokhat ke kaino da hemba ai bap tadre ai kem tawdi hoise pharije bema imara pabungla ama phone se pahelo hoi dahemba pahelaki ibungo nangbu aduda laibadubu kamaina tawrige adum laibadi nungaiba natro ima ai ahanbadadi khara hainaramdiye hawjikpudi adum hainare ado ima bemagi phone pukrida takre haisibu kamai tawino haima adugi oira pakhatkano ma kaishu tawdiye phone do aikhoi naktombana pukri mapanda kutuda video nambiri ni na tawbada makhutai na thoklaga takhibani ima aidi mihunga yaurure mamangda su amuk tarubaduda adumainaga amuk tawriboi ningdana pakhatlure aidi natte ado phone se mangonda amuk pirage ko dahemba hawjikti thajarabo ado nang nasado khara faraba natro phare hayeng takyenda lai khoiramba chattoine asumna ngaihak wari sanaraba matung abema tapna tumthaki abema lao wa ama haige karigino nangna asum ningaidana leithokliba hagolo aiga salasi lao abema masado longna hagoli ingawngawna thawbada phone tawi hello askanano achingmasida aine dathoba ai haidi askanano ai ningsingdrine he dathoba
ai abemani number se akoi pabung gi neba haima bema nang oire nangbu kamai taurige nungari ba natro da thoba wai habadi yadabani na nungai haba tare dana da thobadi kam taurige nungari bo aishi nungari ye ado nangdi nawbagi pauga amata tadribo kharadi tai chumi chumde habadi aishu khangde adugi wado khangningbagi da thobada phone taurakpani ado nupi do kaidaini haige bema nangsi nupi aduk thoktribase kaigi nangi nupana atopa nupiga luhongkhibada nangna kari amata haiba ngamdribaduna kaigino aishu numitudagi maga amuk hanna punkidrabani hawjiksu magi luhongbagi invite fo aingonda pirakti moigumba misidi yam tugut chakrava jani ado nang nupi tho bema magi nupi do imphal dagi niga hainabani aidi sapchaba makti khangde ado bema aisu yum pale nangdi pause taram khiroi tadiye ado inamadi kaidaino hanai duro ado aidi mana tradi kana oiduiba abema thawbagi pakhum tabada hena mabukning nuksiraktuna kapthurei bema kapkunu mangonda nang para ama tamhaningi nupibu sanapot oina khanba minungsi khangdaba matu panba sani makoidi da thoba ai danawga aroibo oina amuk tangdi unaba pame ai mangonda namduna laige haibadi nat asi hairam laga abema phone do fat kakthakhi abema khanba yaba khallaba matung phuk hagotuna nawbagi yumda la abema nawbagi kagi thungnawda tapna makhut yaiduna danoba thongsi amukta hango ai abemani nawba ningaidana adumak tumli kananune asuk athingba atombagi thungnaw thelisina mema hagotuna yengi abema oirambaduda mema mathabak yaiduna kayada ngamkhraba nupinu nangbo namaido ikaibaga amata khangbidrabo ibema asi haiduna abemagi makhut paiduna singthoi abema fana kanna yanjai haibadu mangai upai leijade matam kuina sonduna phamungdagi hagot kangkhat pafau ningthina ngamdrabi abema pangal laitraduna churi makhada uptuna tusankhi mema changchinduna abema bo laktuna amuk singkhatli karino nangna asuk namai kallibasibo hayo nang hojiksu aikhoidagi kari amuk pamige aikhoigi isase luhongdhobagi matam thanaduna leirabani nangumba lairasu datnobina yumchigi mau oiba phangani haibadi namangda fau khallunu ibema chatkhro chalo nasakto jingningde nangna tawningba tawro chalo nangi namanapa lukhak chaba singduda wakalusu chalo abema makhutlonaduna ima ayyamsida mau oigi kanduna lakpana chade ima aibu amuktang nungsibiduna danawbaga amuktang unajage kari chintibi tawngambi afawi nangna aigi isasi samjinbiramdana mama aina kanna honnajabadagi pharakpada ngairini ibema ngasina amuk karamba mantra amuk sijinabiduna isase ngahonbigi hairibano asumna mema amadi abema sumang matonda murung ngangbado nawbusu tarduna mamit noiduna mapanda tapna thorakhi abema nawba mangonda tholakpado ubada kaplambadagi chapleptuna nawbagi manakta chenchinduna makhongda koli danawba ai nangi nanakta ngasi laklaban kaigino nangna aibu hundoktuna satki khallibadi hayo khummo asi haiduna nawbagi pampom paiduna amuk nomi nawba mamit mana ithak thakatuna ingakngakna abemada munna yeng mema asaubaga loinana abemagi mamaida khupakna anirak ahumlak hanjin thajali abema laimaida khuru khudo kunduna tusinki asi fawbada nawbadi kari amata haide marol thoktaba mi amagup chapleptuna laiki abema masammana ifafana hawgali aduga memagi mamaida khupakna anirak ahumlak thajali aduga machinda amuk haire pui tuguchai nangsu nupiniko nangi su matam soidana lakini haiba nang kaukun nangna aibu pamdabagum
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯖꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯛꯄ ꯇꯨꯒꯠꯆꯩ ꯊꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯆꯤꯛꯆꯤꯟꯈꯤ ꯃꯦꯃ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯦꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯋꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯦꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯗꯥꯅꯥꯎꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯦꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯏꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯃꯦꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯃꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯦꯃ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯍꯥ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯃ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕు ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯦꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯗꯥꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯌꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯥꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯝꯂꯒ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯋꯣ
isaibu sakpo asumna sak langduna mayam ya ya langduna leiramgni mayam maraktagi nupa amana ngaiku langano hui mayam kapiset tawo langano asumna makoi mathang amadagi ama asum makoina langano hainaduna nafamdagi akoibado pumnin heknilli mayam maraktagi khara hal oiba amana gyan tabaga saraga hairai angangcha nakoibu langano ni nayamba wa haige ta hojikse nongsu ngangadore aduna akhoi yumda halasi kainoda yamba chanaba yamsu lairi hidaksu loidri masi loiraga gyantana nungaina chalasi aina haijabasibu ya bidrabo yamba as ay yadre he ngak asaida khaidokludradi hafam lahero asumna nupadu mapan thokke haiduna masado hairang lakpada karigumba pot amada khudi thijinduna tuseli mamit laukthoktuna masa hairang sumna lepa fau ngamdaba makhai haugatuna yengi kanano side nupini ni sirabrane masiba chori laini oi matao mayam khiloi ama laire phasi lao asumna mayam chenchinduna abemabu yengi mayamdugi marakta nupa amadi nisa puba ngamdraduna ngawraga longkhrak longna tahokhi somdana mayamdo khudong saba manghan bayaba natte hainaduna mayam sangduna abemabu izat lawbikhi abema adu fawba wakhal takhiramdi haujikti ekhoi mayamgi aningbasu thunglabanina chalasine kaino nangbu ngawrabo nupise sumaina thamlambadi yaroi akhoi soidana khudong thiba takhini nupise hatoklaga phamjalamase adu natrabadi akhoi khudong thibadagi kanba ngamoye nupaduna hairibado mayam supunna yanaraduna nupa kharana makhoi mayamna party tawduna famliba thong adugi makhongda mi phumba yaba kom ama makhutna khotpana khot chai khullaga khotpana khot mayam changduna khotpadagi mi ama phumjinba yabagi kom amadi oire abema tapna mamito panglakhi china khol mayamduna machinda tapna nahirakhi nongchu nganphum tawrabani matamno mayam punna amuk abemada onsinduna yengi sidrini kamai tawsige si ngasai aikoina maroi soibada changu yadaba thangduna magi lana thawram tawbikro mayamna ngangnaribado taraduna abema longna fuk hawgalakhi lengam sangamdraba masado longna situna chatli makhutlonaduna aibu amukta kanbiyo asumna haiduna khonjal thoktaboi mayamduda haijai haibadu mangai mayam changduna amukka hanna nupi oibiki ijatpu hanjin kayarak lawbiki mayam changduna otpa naibado khangba ngamdraduna upai laitrabi abema handakti mamit pawba pangba ngamkhidri sirasanu hatlagi haiduna makhoina pairiba thangduna abemagi haksangi mafam kayada makhong makhut machin menchinduna ihingna hingsana lenbiki madu fawba pendraduna makhoina chariba henchang amadi yu aremba sing asokpa mafam khanduna hijinbiki abema fana kana laujai habadu mangai khonjel di thokti mayam changduna machin menchin kibana masa khap chongna mamittagi mapi oro tana wana khangchaki mayam changduna amu haujikti abema hingna miyoibagi minungsi machet ama poktana komduda phumjinbiki abema singamdana wana sor phunduna leibak manungduda thawai thaki mayamdo hojikti nisa loina hanakre turel kumduna ihingna mayamdo sengna samthoktuna kanarakhi mayamdugi marakta ngasai makai ngawba heman khibana tumduna leihawba nupadusu nisa halaktuna mayam punna amuk mayumda hanarakhi numittudagi nupa mayamdo amuk hanna mafamduda lakhidre abema higna kaptuna aina numittuda kayada wana khangjaki
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯦꯗꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯛꯄꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯤꯡꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯟꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫